SC apa batu A tuh? Batu A. Nongol kepalanya. Nongol kepala itu. Double kill. Ah, di B cu. Kabur dia. Triple kill. Cemen anjing kabur. Ya. Mission success. Okay, let's go. Wah. Mana kan? Nyampe dan Sampai. ya nyampe juga langsung. Nice. Anjay. Langsung lah upgrade. Oke, ini dia paketnya udah nyampe. Tadi nyampe pas gua lagi live streaming nyampenya. Jadi ini adalah sebuah RAM buat device gue ini. Jadi ini kan masih single slot. Nah, gue mau pasang lagi keduanya jadi dual channel. Jadi dua-duanya kepake. Harusnya performanya nambah sih. Harusnya ya. Mungkin ya nggak tahu sih beberapa persen mungkin, tapi harusnya nambah sih. Kita langsung unboxing aja lah ya. Ini juga ada bacanya tuh unboxing. Kayaknya paket-paket zaman sekarang tuh harus begini deh, harus di unboxing. Biar nanti kalau ada kerusakan atau kenapa-kenapa dari barang ini jadi ketahuan kita nih belum pernah buka si pembelinya gitu. Oke, langsung unboxing aja. Bismillah. Oke. Oke, jadi ini dia. Jadi ini dia garamnya sekecil ini ya. Bungkusannya tebel, lumayan tebel ya. Ini bungkusannya nih lumayan tebel. Terus di sini cuma sekecil ini RAM-nya. Ya. Mereknya apa sih ini? Phoenix. Ya, Phoenix ya. Inix. Apa ini merek? 8GB. 8GB. Kata nggak sih? 8GB 2R x 4 3200 ATM 8GB memori salah ya, kita langsung buka aja. Oke, ini RAM-nya udah kebuka. Selanjutnya kita akan buka si device gue ini. Langsung aja kita buka ya. Ini gue copot-copotin dulu. Masih nyambung ini. Oke, jadi ini gue balik tadi, gue udah balik. Jadi ini cover belakangnya, ini ada beberapa baut ya. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Ini ada satu nih di sini. Ini yang apa warantinya ya? Apa sih namanya ini? Waranti void. Jadi ini segelnya ini. Mungkin kalau kayak HP ya, kalau ini segelnya udah kebuka mungkin jadi ketahuan ini udah pernah dibuka dari sininya nih. Ini juga ada baut nih harusnya. Ini gue buka. Nah kan, ada baut di sini. Satu baut. Nah, berarti device gue ini udah pernah kebuka berarti kalau darinya udah sobek. Oke, kita langsung buka semuanya. Kita taruh di dulu ya, sini. Buka lagi. Wup.
Ini bawaannya apa? Obengnya nggak begitu kenceng ya. Gampang gitu gue bukanya. Nggak ada tenaga. Apa emang harus kayak gitu ya? Nggak boleh kenceng ya? Oke, sekarang kita buka pelan-pelan. Ini udah di sini nggak ada kan? Nggak mungkin, sini nggak ada pasti. Ya, kita buka pelan-pelan ya. Gue pakai ini ya, bukannya pakai yang buat apa namanya nih? Buka HP ya. Gue ada waktu itu beli LCD. Ini buat sebenarnya kalian bisa pakai ini atau enggak pakai apa? Kartu nomor. Yang kayak bentukannya kayak KTP gitu tuh yang kuat. Ini buat buka pinggirannya agak susah sih soalnya. Jadi pakai ini sih. Ini juga masih susah banget. Oke, buka pelan-pelan. Oke. Jadi bukannya itu ada kayak apa ya, penyangganya gitu ya, penyangkutnya gitu, jadi agak harus plak gitu loh. Oke, udah kebuka semua ya. Ini dalamannya, ini casingnya kayak gini semua, cukup kotor ya. Gue sudah lama gue nggak bersihin. Nah tuh kan ada debu-debu gini ya, harus gue bersihin deh ini. Jadi ini casing belakangnya ada aluminium yang gini, aluminium. Terus ini adalah isi dalamannya. Ini gue tahu ya, ini itu buat SSD ya, SSD HDD, ini HDD, ini SSD deh kalau nggak salah. Iya, ini ada bacanya, kalau kelihatan ya, kata nggak sih? Jadi semua ada di sini. Ini RAM-nya, ini yang kosong, baru gue single channel RAM-nya. Ini gue mau isi yang di sini nanti sama yang apa baru ini. Ya gitu aja udah. Gue nggak begitu paham banget sih ini apa mesin-mesin dari si laptop ini. Ini gue tahu doang. Kita buka si RAM-nya ini. Agak ngeri ya gue bukanya. Oke. Udah kebuka. Ini dia RAM-nya yang baru ya. 8 GB. Tadi dilihat juga. Kita langsung pasang aja di sini ya. Ini gue jujur gue belum pernah masang ginian di laptop, apalagi dulu gue di komputer pernah bongkar sekali. Itu pun bongkar juga untuk bersihin doang ya, nggak pernah gue buka buat apa dulu komputer gue. Jadi ini pertama kalinya gue buka ginian ya. Pertama kalinya gue buka ginian. Jadi kalau kalian lihat ini gampang sih. Soalnya ini ada pencocokannya gitu loh. Di sini ada. Jadi ini ada garis ini, tengah-tengah ini. Ini tuh pasti sama dengan di sininya. Jadi agak mudah sih untuk ngepasinya sih. Ini nggak mungkin masuk karena ada si ganjelan ininya. Di sini pun juga ada. Jadi menurut gue cukup gampang sih. Oke, jadi ini udah kepasang semua. SSD-nya udah rapi pasangnya. Terus kalau kalian misalkan masangnya tadi agak cukup sulit sih kalau bagi orang pemula ya. Yang gue lihat cuma tutorial di YouTube. Jadi ini nih ada besi di sini, ada besi nih yang menyanggal ini nih, si RAM ini dua-duanya nih. Nah, jadi tadi kalian cukup, ini gue buka lagi ya, ini contoh gue buka. Jadi kalian bukanya harus ini nih, besi ini harus kalian buka ke sini, 1, 2-nya juga.
Nah, jadi dia kebuka. Nah, kebuka. Nah, jadi ini pasin masuk ke sini, sampai masuk banget ya. Ini sampai masuk banget. Jangan cuma segini doang nih. Tuh. Dia harus benar-benar masuk semua. Ini emang begini nih. Apa? Dia ngangkat begini deh nih. Nah, habis itu kalian tekan aja nih. Nah, sampai bunyi klek. Berarti dia tandanya udah masuk. Yang kalian kencengin. Ini kotor banget kayaknya. Udah gitu doang sih. Kita langsung pasang lagi coba ya casingnya. Ini agak kotor ya. Gue harus beli yang apa yang buat semprot-semprotan ini nih. Ih, kotor loh ini. Nanti aja kita ininya, gua mau ngetes dulu. Nanti gua pasang itunya. Sekarang gua tes dulu. Kita cek ke CPU. Semoga aja kepasang sih dengan benar ya memorinya. Kita lihat memorinya. Oke, dual channel. Tadi sebelumnya itu single channel, sekarang sudah masuk 2. Jadi sini kebacanya dual channel. Oke. Dual channel ya. Dual channel DDR4 16 GB. Sebelumnya itu 8 GB. Oke. Udah dual channel. Alhamdulillah masuk. Semua normal. Oke, ini tes manajernya, performanya masuk ya. Di sini 16 GB, kelihatan 16 GB masuk. Sebelum itu 8 3200 mHz. Ya aman kok semuanya. Thank you, makasih banyak yang nonton. Oh ya, untuk kalian yang pemula, yang kayak gue pemula nih, baru pertama kali buka ini device laptop gue, cukup mudah sih, cuma butuh obeng buat buka covernya ini. Pelan-pelan bukanya, harus menggunakan tadi ya bantuan dari kartu buat buka bagian sisi-sisinya, atau enggak yang tadi yang kayak seperti alat gue ini. Jadi buat buka yang apa sulitnya itu tuh, jadi agak ngebantu sih ya, cukup gampang sih. Saya kira kalian pun juga bisa kok untuk masang sendiri di rumah, untuk upgrade dan pasang-pasang sendiri di rumah. Nanti gue masih ada slot kosong nih HDD sama SSD, nanti gue bakal upgrade lagi insyaallah kalau ada rezeki buat kedepannya. Oke, sekian dari video gue. Makasih banyak udah nonton. Jangan lupa like, comment, subscribe. Sampai jumpa di video gue berikutnya. Oke, bye bye. Thank you. Semoga bermanfaat ya tutorialnya.